Майрӕмададжы абон ӕрымысыдысты, Суармгоммӕ бахизӕн цы хъӕбатыртӕ хъахъхъӕдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг, уыдоны нӕмттӕ. Акци «Сад памяти» архайдтой скъоладзаутӕ, бархионтӕ ӕмӕ активисттӕ. Ныссагътой 500 талайы. Майрӕмадагӕй хӕстмӕ цал адӕймаджы ацыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕппӕтдунеон акци цӕудзӕн дарддӕр. Ныссадздзысты 87 милуан бӕласы. Хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт, уыдоны кадӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кӕд боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ рауад, уӕддӕр Майрӕмададжы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Иууылдӕр сфӕнд кодтой акцийы бацархайын ӕмӕ талатӕ ныссадзын. Алы бӕлас дӕр у кады нысан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номӕн. Ӕдӕппӕтӕй акцийы архайджытӕ ныссагътой 500 бӕласы. Уыйбӕрц уыдысты, Суаргоммӕ бацӕуын хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы бархионты батальоны салдӕттӕ. Мы сюда приехали высадить деревья. Ардӕм ӕрбацыдыстӕм талатӕ ныссадзынмӕ, цӕмӕй сӕ азы фӕстӕ нӕ цот ӕмӕ уыдоны цот дӕр зоной, кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ кӕй фӕуӕлахиз сты, ӕмӕ уый кадӕн абон садзӕм ӕнгуз бӕлӕстӕ. Сӕ рӕзынӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы, стӕй ма бирӕ азты дӕргъы лӕудзысты. Ахӕм хуызы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысын сфӕнд кодта Камбилеевкӕйы скъолайы ахуырдзау Джиоты Алана. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын акцийы бацархайын уыд ахсджиаг хъуыддаг. Ехала с волонтерами. Уӕлахизы бархионтимӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм, абон ныссадздзыстӕм 500 талайы. Уал адӕймаджы ацыдысты хӕсты быдырмӕ Майрӕмадагӕй. Уый тыххӕй нын арӕх радзурынц скъолайы дӕр. Акцийы архайдтой Уӕлахизы бархионтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады активисттӕ. Акцийы фӕлгӕты сӕрды кӕронмӕ хъуамӕ ныссадзой 45 мин бӕласы. Ай у ахӕм акцимӕ фӕсивӕд чи сты, кӕстӕртӕ, уыдоны куы нӕ рох кӕна, цы тухӕнтӕ ӕмӕ цы хъиамӕттӕ баййӕфтой сабырдзинад хъахъхъӕнгӕйӕ, Ирыстонӕй ацыдис бирӕ фӕсивӕд ӕмӕ дзы 25 минӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ацы уыцы хабӕртты кӕстӕртӕ куы нӕ хъусой, кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг сӕ къухӕй куы ницы архайой, сӕхи зондӕй куы ницы архайой, уӕд рох кӕны ӕмӕ рох кӕнын уыцы хабарӕн рох кӕнӕн нӕй. Акци «Сад памяти» у ӕппӕтдунеон. Снысан ӕй кодтой 2002 азы Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта Майрӕмадагӕй. Уыцы бынатӕй немыцаг фашистты ӕфсӕдтӕ асырдтой ӕмӕ дарддӕр Цӕгат Кавказӕй дӕр. Къуыримӕ Уӕрӕсейы акцийы фӕлгӕты ныссагътой 700 мин бӕласы. Хуасдзауты Алина, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.